Tuir dadus dezastre naturais ne'ebé APC rejistu, husi fulan Janeiru to'o fulan Setembru tinan ne'e, hamutuk 2377. Portavós Autoridade Protesaun Sivíl, João Filipe de Sousa, ba jornalista sira liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé realiza iha salaun konferénsia APC Caicoli, Dili, segunda-feira, loron 18 fulan Setembru tinan 2023. Autoridade Protesaun Sivíl rejistu dadus dezastre naturais no inundasaun ne'ebé akontese iha tinan ne'e, husi fulan Janeiru to'o Setembru ne'e, hamutuk 2377, no ema na'in 30 mak lakon vida. Dia 11 to'o dia 18 de setembro de 2023, durante a semana inteira, hamutuk munisípiu 10 maka afetadu ba dezastre. Munisípiu 10 maka afetadu ba dezastre, afetadu ba família 67 maka sai vítima ba dezastre ne'ebé mak iha. Akontesimentu ne'e, hahú iha dia 11 to'o dia 18 de setembro de 2023, akontesimentu iha munisípiu Aileu, munisípiu Ainaro, munisípiu Baucau, munisípiu Bobonaro, munisípiu Dili, munisípiu Ermera, munisípiu Lautém, munisípiu Liquiçá, munisípiu Manatuto no munisípiu Viqueque. Ba tinan semana ida-ne'e, ninia frekuénsia ne'e boot maka, anin boot maka estraga uma, hamutuk 58 casas, uma, 58 uma, uma-kain maka estraga ba anin boot, ba uma-kain, ai-han uma iha uma-kain sia. Uma-kain sia maka estragus, ne'ebé munisípiu Aileu, iha akontesimentu iha suku Seloi Kraik, Kodomau, aldeia Kodomau, iha dia 12 de setembro de 2023, iha munisípiu Ainaro, iha postu administrativu Ainaro Vila, suku Maulu, aldeia Maufu, Ulufu. No Autoridade Protesaun Sivíl apoia ona materiál rekonstrusaun ba vítima dezastre, hamutuk 447, enkuantu 703 xefe família mak seidauk responde. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.